En hoiyóre Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame cáhadot kiyá di faredde? Allaré deikké de étalla. Oinno nobiye cáhadot di no fare. Islamor bútore bout hotá bec kom asé. Cáhadot hone di fare de? Oinno nobiye di no fare. No deké de étalla. Aññí onoráre yián hoitó saidde, aññí zettót sahaba ókkolor zobanar manúic no, sahaba ókkolor zobanar hotá hoité bole en hoidúa. Bála ham ekkán goijjé de híanor, kobul óiye de híanor motolob, zuúror nuás foijjé. Zuúror nuás foijjé, asóror nuásor lob faiyé, asóror nuás fori faijjé. Tuáñr zuúror nuás óiye de, foijjó de yíanor, kobul óiye de yíanor alamot. Yián bála ham. Keén? Hóde asóror nuás foijjé manúic íbaye, tobbirular sáñte, hóde moiror nuásor lob faiyé fori faijjé. Uba kobul óiye de, ibá fori faijjó de, yián ekkán alamot. Sahaba ókkole bicí dhoilla dhoilla hotá Nobi sallallahu alaihi wasallamottú fusár goijjé de héçe bútore iín. Onora zará laifot aiccó, share goró. Clip yián oinno mikká share goró, taratari support bicí aiyó. Ar like do. Ehón onoráre ekkán hotá fúnaiyum. Din zettót zaibogói, maincótti din zettót zaibogói, manúic íbaye din no tákile bute faida dedde yián dahá za. Kende? Noóile edún maincé kuffarottú, kuffar ókkole, Buddhist ókkole bútottu no maitó, Hindu ókkole bútottu no maitó, bute faida dedde étalla bútottu makedde. Allaye hoódde, tui ze hamor uore mehénnot goríbi, aññí toré ham yíanor uore, ham yíanottú faida diyum. Hodún kuffar ókkole Allaré no maner, bútore maner, gasóre maner, gasór áta ítare faida diye abar. Meçiré maner, but banai banai meçir áta ítare faida diye abar. Orna faida no dito, ite yían ar no manito. Allah hoódde hotá endilla. Tui ziyánor uore mehénnot goríbi, aññí toré yíanor áta toré faida diya faiyum. Abke aiyó ki hoitó saidde yíanor murator mazé. Hodún Ruáingga, Ruáingga koumor loi uzan zaite zaite, Ruáingga koumor loi uzan zaite zaite, endilla uzan zadde zaite zaite, yá Allar loi uzan za cúru goijjé. Kuran ayat fori, Kuranor ayator fori, ayator maánire uldha hoódde. Odinna hoóilam de, fottí zonottú sanda ze tará goríbo, hítarattú sanda de sodekar mutalek tinnúa sairgúa yad gorí rakíbo ítara. Zará maincór loi gom, añár izzot baçók, añár torbiyotor mazé, añár boncór mazé dhoóñr manúic, izzot ola manúic, dindar manúic, en hoók, ítara hoók gua mosolla gorí rakíbo. Tade ítara hoók gua jomaátor tortib yad gorí rakíbo. Iín dhaháit ókkol ziín asé, yá Allah no manoinna ókkol, iín kiccú yad gorí no raké. Raké híin Allar uldha estemal goríbolla, Allar loi larái goríbolla. Ehón tuáñre hoilam de, zodi se tuñí zuhuror nuas foijjó, asóror nuas fori faillé, yían kobul óiye de yíanor alamot en hoódde. Bála ham ekkán gorí, arekkán gorí faijjó de, yían motolob foóila goijjó de, yían tuáñr hulus niyote goijjó, yíanor alamot. Rohingya koum, ARSA Rohingya thaimedor loiyóre uzan zaite zaite, ítarar uzan hoite hoite, ítarar loiyóre mone zai mone héen goitte goitte, ítara de honó juab no der, age ekkán ekkán video dito. Yiántu 2-3 bosór ódde tuáñrare ar video no dim buli hoi híin ó tuli félaiye, ar no de. Yar baade ekkán ekkán poster tostar post dito, foto wagaira dito, yá híin ó no de. hoijja dibar edde matamati goríbar edde honór